Ya, udah dulu Bang. Aduh. Ada apa nih Bang? Rame-rame masuk ke tempat orang. Mau daftar vaksin atau mau daftar apa Bang? Bang, kalau emang mesti kondangan, amplopnya Bang tolong diisi. Ayo kaget tahu nih satu rombongan lewat sini Bang, kudu permisi. Oh, jadi abang yang punya tempat. Nah, ayo yang punya tempat. Maafin keluarga besar Bang Haji Ubaidillah beserta anaknya yang paling ganteng Bang Faris. Yeah. Dari Roblong kalau kedatangannya kurang enakin di hati saudara-saudara semuanya. Sebelumnya ayo ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam. Begini Bang, orang tua umpame keramat kalau ngomong jangan nyakitin hati. Bang Faris sama orang tuanya yang datang dengan segala hormat mau diterima dengan senang hati. Waduh, Bang, di sini kalau masalah terima masalah gampang. Kalau Bang Faris makan buah kenari, jangan ditelan Bang biji-bijinya. Kalau Bang Faris sama orang tuanya sampai rombongan udah niat datang kemari, nih jawara-jawara sini pengen tahu apaan hajatnya. Waduh, emang belum dibilangin? Kagak tahu apa. Bang Faris udah ngomong belum? Udah katanya dia manggut-manggut aja kayak burung batu. Kelapa puan jatuh di petik, jatuh satu di tengah hari. Kalau bukan lantaran Kopita yang botol dan cantik, kagak bakalan di Bang Faris sama orang tuanya datang kemari. Waduh, jadi urusan anak perawan Kopita kalau datang kemari? Ya, urusan anak perawan masih urusan nenek-nenek di kemari. Waduh. Bang, bilangkan Bang Faris punya salah di lemari, tapi sayang Bang kakinya cuma 3. Gak salah Bang Faris sama orang tuanya datang kemari, tapi sayangnya anak perawan Kopita udah ada yang punya. Udah ada yang punya? Baru tadi pagi Bang dipajarin. Siapa yang punya? Nih RT 5 Asujuk, cewek lu mau diambil. Gila, bukan Kopita ya? Siapa ya? Bang Faris udah ada yang punya, gimana? Maju terus? Apa kita kawin sama janda Israel? Nah. Yang dia cinta cuma satu-satunya. Sampai di mana tetap dia belain. Biar kata Kopita udah ada yang punya, Bang Faris kagak ngerti dia mau jadi ini. Jadi abang mau jadi juga Bang? Maju terus pantang mundur. Baik, kalau begitu Bang, ikan betutu mati ditusuk dalam kuali itu masaknya. Ini palang pintu kebakaran yang ingin Bang Faris masuk sebelum brand dulu syaratnya. Jadi mau duduk berdua sama Kopita ada syaratnya? Iya, ada syaratnya. Ada palang pintunya? Iya. Bang Faris bilang jangan kata palang pintu, palang kereta digigitin. Wah. Kalau abang mau begitu, hampir mana yang bakal air-air. Bang, lain dulu, lain sekarang Bang, cari orang cari mantu. Pasang kuping abang terang-terang. Nih ada pinjaman Kopita Bang satu persatu. Mana jagoannya? Bang, ada gua pasti ada kembangnya. Ada sambut pasti ada jalan. Sebelum ayo unjuk jurusnya. Nih, ayo gerakin tangan sebagai manusia. Oh, ini hasil kelurahan baru. Kelurahan. Iya. Oh, iya. Oh iya. Ini jadi Bang. Iya. Ini jago tidurnya aja di kuburan. Oh, anak tadi. Emang udah nggak tiga rumah. Mau di sana tiga rumah. Kenapa? Jangan banyak-banyak, taruh rumah pada nyontek. Oh betul. Oh jadi gitu. Itu jagoan perwakilan kuburan itu. Iya. Pasti namanya Wagino. Udah diganti. Kasih tahu Bang. Jadi sebagai simbol keberanian laki-laki, aktualisasinya melalui perkelahian. Mesti bisa berkelahi. Ada anak Betawi bawa ada di kali, kalau apabila terpaksa dia beli. Musuh ada dicari, tapi kalau datang pantangan buat dia lari. Bintang sawan awat entuin dulu satu. Berapa banyak dikebumin abang punya jagoan, di jago Betawi yang kalau ada kita satu persatu. Ter. Ayam. Bang, kalau abang mau tahu dalam merah, abang mesti tahu kondisi mana. Kalau abang mau tahu yang namanya jawara, nih ayo kita sedikit permainan. Oh, ini jagoan dari Rolong tapi dicabut dari Kebumen juga. Oh, namanya Pak Ijo. Oh iya. Jurus apa itu? Nih, iya. Tepok nyamuk nelalan. Iya. Loh, ya belajar silat, malam tinggal di sekolah udah kagak ada. Iya. Iya, Pak. Mana lagi jagoannya? Makanya keluar. Kurang aja. Waduh, botol kecap bawa naik. Muka aja dicomot emang gue. Itu tuh lihat itu. Ini yang dipanggil anak Betawi kurang penjaga. Emang kenapa? Bang Paris yang mau kawin yang pada berantem. Waduh. Kenapa coba? Makanya jaga-jagain. Lihat di situ lihat. Oh, baik di sini. Keberanian, bukan berarti Betawi tukang berantem. Enggak. Kakak kamu yang gue. Nah, nanti ada asuransi di Bang Paris yang ngurusin. Iya. Ya. Ya. Oh, kenapa lagi? Hati-hati, hati-hati, pasang siap, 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 siap. Ya. Ketuaan ntar dah. Main aja tuh. Udah boleh masuk nih. Wah, ntar dulu nih. Oh, ini yang tukang ngawinin sapi nih semua. Udah, Dede masih mau lihat. Apa? Nih, kumparannya Aldebaran. Bang, izinin Bang Faris masuk. Ada bisa. Kenapa ya? Acan tutul mati ditusuk, dimandi di akhlak. Kalau abang tetap pengen masuk, langkain dulu namanya barang pintu. Waduh, jadi abang minta dilangkain. Iya. Abang tiduran, saya langkain. Enggak juga, cocok. Barang apa? Asal abang tahu bang, Mat Petir, muridnya Ustadz Ian, sebulan sekali masuk penjara. Penjara, abang kan bunuh orang. Tukang istri. Oh, tukang istri. Pantesan mulai lagi kapal kebakar gitu. Sembarangan. Bang, rukun Islam 5 perkara, sahadat yang paling pertama. Di sini abang jangan cari gara-gara, ntar abang pulang tinggal nama. Sini. Ayo bang, bang, bang. Silaturahmi bukan cuma hari lebaran. Kalau pun ada hari yang saudara. Iya betul. Di hari kalau menang bukan jadi bukan. Yang penting kita jangan bukan ini. Waduh, Jangan gue. Jangan abang. Oh, RT dibohongin KTP nggak jadi. Doain nih Bang Faris, mudah-mudahan jagoan kita menang. Ya munduran je. Lesa munduran lesa. Udah lunas, duitnya aja nggak kepake. Oh, kalah paling. Lu orang baru bayi sakit ini. Ini penentuan nih. Mudah-mudahan aja jagoan Bang Faris menang. Kalau kalah, ya, yang mundur nih. ini jauh. Yang mundur nih. Takut kena kegetak doang. Yes. Awas. Kayak nyari ular. Itu salah minum obat kali ya. Makan bakar kontra. Dede munduran deh, kata mama deh. Penentuan nih ya. Terakhir bang. Nah, mudah-mudahan menang nih Bang Faris. Jagoannya. Pesan terakhir. Tarhan jagoannya. Kalau apa? Oh iya. Yang masih bikin makan baru. Anak yatim dulu. Apa? Makan itu giginya ada cabenya. Gimana bang? Jagoan-jagoan anak udah pada joprak, apa Bang Faris anak keluarga udah boleh masuk. Ayo minta syarat yang ibunya bang. Banyak banget yang pengen jadi RW. Nah iya. Apa syaratnya? Potong kayu pakai gergaji, gergajinya ikut ditajamin. Ini bertahun-tahun anak sini suka ngaji dan musiknya pakai pegang ngeri. Oh jadi sebagai simbol orang yang taat agama bukan Islam KTP kudu bisa ngaji. Mesti bisa ngaji. Tarikin lagu sike. Nah iya. Bang bukan air sombong apalagi takabur. Apa? Di Romblong gudangnya kiai gudangnya kori. Hebat. Ini pengantin kita Bang Faris dikenal tukang ajan. Iya. Kalau dia udah ajan orang yang dia sembahyang jadi sembahyang datang ke musola. Oh hebat juga Bang Faris. Bukannya hebat, orang belum waktunya ajan dia ajan. Ya. Dia bang. Satu minggu kagak keluar dari musola. Udah ngaji. Terkunci. Ya, panjangan. Saya bilang nih bang, pesan buat yang temen ngaji. Kalau ngaji kudu dipakai, jangan cuma didengerin. Kalau abang minta lagu suke, ini aneh juga ya. Ya. Itu temennya Bang Faris yang baru sebulan setengah masuk Islam, suaranya kayak gitu. Apalagi yang tahunan. Sampai Bang Faris ambil masuk. Waduh, Bang itu mau pengen bilang mangga, bukan sembarang mangga. Buah ini Bang kayak alap-alapin. Ini keluarga di sini bangga, bukan sedang bangga Bang. Mantu ke Bang Faris yang dialap-alapin. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.